Sakadinto sè ampon kawelaten nèng è Mandhâp Agung Kadipaten Pelosoko. È nalèkaèpon Sang Prabu Jayawarsita sè ampon motos otabâ abhurung èdhâ' lamaranèpon Sunan Abu. Ngèrèng pongkorraghi dhimèn sè ampon kawelaten, ajunan è kala' marèng sanètor padâ ngolatè dâ' Mandhâp Agung Keraton Lawang Anyar. È nalèkaèpon Sang Prabu Sawana sè ampon ngantos pongghâwèpon sè abâdhi nojjhuni dâ' Kadipaten Tellosuko. Cimbaman Patè Cèng Ronggo. Ma' abit dhika sè abâliyâ, Paman, dâ' karatonan. Ma' sèyal ongghu bulâ sanonto, Paman. Ananghing bulâ ta' kèra putus asa ka Paman Cèng Ronggo. Teptep dhika èdhântè' kalabân bulâ, Paman Patè. Dâlem Prabu Sawana. Cèng Ronggo. Abdhi dâlem jhâlâkan narèma papakon dâri ajunan dâlem. Kaangghuy maresmèyaghi otabâ parkawinanèpon Agustin. Kalabân Dewi Agustin. Sunan Abu kalabân Dewi Agustin. Bârâmma, Paman? Tantona pèrak bhisan mola, Paman, ghi. Pèrak tantona bhisan mola, masalana mola nèko pon nangghâ' jhârân. Mangkèn, mangkèn dhimèn, jhâ' pon sè jhârân pèrak ngèrèng, alènggi saos. Bâ, korang pèrak bârâmma jhâ' pon ana' bulâ komantana, Paman. Nangèng è dâlem ajhâr pon abdhi dâlem, sakè' ta' marè, Kè. Maddhâ jhâ' masèyal-sèyal, Paman. Jhâ' masèyal-sèyal. Nangèng abdhi dâlem ka'dinto korang puas dâlem. È bâkto ngadhep dâ' ka Karaton Kolosuko. Nangèng Dewi Agustin tadâ' neng è pandhâpa karaton. Nangèng parkawinan ka'dinto salaghi ètunda. Ponapa ètunda? Ponapa Dewi Agustin ka'dinto ponapa songkan? Ponapa buru ka'dinto korang marèksanè, Dâlem? Dhika sè maso' dâ' Kadipaten Tellosuko, ta' katemmo kalabân Dewi Agustin? Ta' tao aghi, Dâlem. Bârâmma oca'na bhisan bulâ, Paman? Ètunda parkawinanèpon, nangèng abdhi dâlem curiga, Dâlem. Asabâb Dewi Agustin tadâ' è pandhâpa, ponapa buru, ponapa songkan, salaghi korang parèksa, Dâlem. Dewi Agustin tadâ' neng è Kadipaten Tellosuko. Lejjhung, Dâlem. Oca'na bhisan. Ètunda dâlem parkawinanèpon. Ètunda dâlem komantaranna ana'na bulâ, Sunan Abu. Ètunda parkawinanèpon. Ana'na Prabu Sunan Abu. Jhâ' sakèng abâdâ neng è pandhâpa abdhi dâlem ta' cèya, Dâlem. Bulâ karè rajâ bhândhâ, Paman. Jhârân bulâ bânnya' nangghâ'na. Sotengan, sotengan terro nangalèya ka komantaranna ana' kalabân Dewi Agustin. Leres, leres dhâbu, Dâlem. Ma' korang ajhâr bhisan bulâ, Paman. Ngèrèng. Sabbhâr è dâlem pangghâliyânèpon, asabâb dhunnya ta' salebar daun kelor. Sabbhâr bârâmma, Paman? Adâ' bulâ nèko nèser èman dâ' Dewi Agustin. Akomantana kalabân Dewi Agustin. Pas sanonto Dewi Agustin tadâ', buru adâ' emma ana' bulâ, Paman. Hah? Èmot è dâlem pangghâliyânèpon, Dâlem. Korang ajhâr, Om. Ghâbâèpon Junan Dâlem. Sè bhâkal asarè ghântèèpon otabâ Dewi Agustin sè bhâkal èjhudhuwaghi kalabân Sunan Abu. Ta' osa Junan Dâlem mangmang. Dunia tidak selebar daun kelor, Dâlem. Paman Patè. Dâlem. Sanonto dhika noro' bulâ, Paman. Sadhâjâ kasokan ngèrèng. Entara dâ' Kadipaten Tellosuko. Mon cap-calapcap colo'na bhisan bulâ, Paman. Èsebbhidhâ kalabân bulâ. Èancora kalabân bulâ, Paman. Madhep, Paman Patè. Jâgâna Lè' Emmas. Todus ca'na, Paman. Rèng raddhin. Ca'na dhika posang ghulâ. Ongghuwân dhika posang ghulâ, Dhi' Emmas. Posang ka ghulâ. Posang sè anyama Sunan Abu. Bah, atanya polè, ghulâ Sunan Abu ko'. Panjhennengngan Sunan Abu, Ka' Emmas. Ta' co-ngoco panjhennengngan, Ka' Emmas. Nyamana dhika sapa, Dhi' Emmas? Juliana, Ka' Emmas. Juliana. Emmas, Ka' Emmas. Ollè bulâ neggu' tanang arèng raddhin. Ollè, Ka' Emmas. Dâ' entowana, Dhi' Emmas. Saya. Bilâ along-polong sareng panjhennengngan, Ka' Emmas. Songghuna bhâdhân kaulâ, Ka' Emmas, molaè ghellâ' ka'dinto, Ka' Emmas, sè posang bhâdhân kaulâ, Ka' Emmas, sè parajâgâ. Ongghuwân, Dhi' Emmas. Leres, Ka' Emmas. Kèrana dhika ta' co-ngoco dâ' ka ghulâ. Bhâdhân kaulâ ta' co-ngoco, Ka' Emmas, terros ka atè, Ka' Emmas. Tako' dhika co-ngoco. Punten, Ka' Emmas, tako' panjhennengngan co-ngoco dâ' bhâdhân kaulâ, Ka' Emmas. Ètegghu'â dhika jhânjhina. Tèngghâl neng sampèyan ka'dinto, napa nyamana neng-sennengnganna sampèyan. Oh, iyâ, Paman. Kaulâ ta' saè dhibi', kaulâ todus. Bâ'na neng budiyân, Paman? Èngghi, kaulâ ngètèka bisaos, malè ta' dhâng-paddhâng ka'dinto, Din. Iyâ, ta' arapa. Iyâ, kassa' la, Paman. Èngghi. Dâ' entowana rèng raddhin. Ngèrèng, Ka' Emmas. Dhu, raddhin Dhi' Emmas. Senneng rassana atè, Ka' Emmas. Bâliyân atè. Sayang, sayang. Ampon napa tanangnga mè' cellep panjhennengngan? Yuliana rèng raddhin. Ètegghu'â dhika jhânjhina. Sayang, sayang. Èman ongghu rèng raddhin. Sayang ongghu rèng Emmas. Dhika ka ghulâ. Ètegghu'â dhika Jhâu-jhâu, Dhi'. Leres, Ka' Emmas. Kaulâ ta' jhâu, Ka' Emmas. Negghu'â bulâ tanangnga, Dhi' Emmas. Tadhungnga bulâ è dhâdhâna sè raddhin. Ngèrèng ta' pon-ponapa, Ka' Emmas. Ètegghu'â man-èmananna, Dhi' Emmas. Apa ko' teppa' somajâna sayang? Ètegghu'â man-èmananna, apa ko' teppa' somajâna? tompang tarèsna manis, sanonto tompang tarèsna. Nèko Pa' Sama' Dek Mas dari Majangan, sayang. Ros, Ka' Mas, bârâi ka'dinto. Jhâu-jhâuna, Dek Mas. Ros, ta' jhâu, Ka' Mas. Abâri' pasa, Dek Mas, dhungan li-bâliyân, li-bâliyân sèttong. Tantona senneng ka warga famili, Ka' Mas. Tanto èsto dâ' warga famili, Dek Mas. Napè polè dâ' Bapa' Anom, sayang. Tè senneng tadâ' padâ. Tadâ' padâ, padâ. Bilâ la polong, Dek Mas, cora'na bhunga. Sala petteng nyalèmotan, Ka' Mas. Bârâmma, Dek Mas? Kèng bârâmma kaulâ alèbâdhâ, Ka' Mas. Kaulâ sè alèbâdhâ rèng Pato. Sala ghânteng, Ka' Mas. Kaulâ panjhennengngan asongotan, Ka' Mas. Bârâmma, Ka' Dimma, Ka' Mas? Jhâu-jhâu, jhâu-jhâu. Punten, punten, kaulâ ta' jhâu, Ka' Mas. Ta' terro bulâ apèsa'a, sayang. Tegghu'â dhika jhânjhina. Dhika jhânjhina. Napa polè dhungan paksa, sayang? Pak Anom, Pak Mimin ta' kadhika. Kong langkong dâ' Kang Basri Mas. Rèng sè raddhin bhâkal bulâ. Sè nonton tong pangtarèsna sayang, adhu, tong pangtarèsna. Kong langkong dâ' Nyubas Srina. Makkè noro' Dè' Emmas, dhu ka karaton sayang. È kabhântala patè, Dè' Emmas, kabhântala patè. Dè' Emmas, orèng lebur cè' kala' sakalèyan, rèng. Tako' mè' budi-budina, rèng. Maddhâ dhika bân bulâ ghi' noro' ka karaton. Dè' Emmas. Maddhâ, Dè' Emmas. Hadirin sepuh anom sè padâ polè jâdâr, samè padâ parjhâghi. Saka'dinto sè abâdâ'ân è nalèkapon Sunan Abu sareng apangghi asareng orèng binè' dhisa Yuliani. Ngèrèng pongkor aghi dhimèn sè ampon kaoladhân, ajunan è kala' marèksanè dâ' Mandhâpa Aghung Keraton Lawang Anyar. È nalèkaèpon Sang Prabu Sawana sè ampon ngantos otabâ ngambâ' otabâ Sunan Abu sè ampon oncar dâri Keraton Lawang Anyar. Dhika jhâ' kala' sèyal. Asabâb Kanjeng Paman Jaeng Ronggo sanonto ètugas kalabân bulâ kaangghuy nyarè jhâmona bulâ, bulâ sanonto ta' nyaman abâ'. Paman. Dâ' èntowan. Bârâmma bulâ nasibbhâ Sunan Abu ghi, Paman ghi? Ghustè Prabu. Caltong rassana atè mèkkèrè sampèyan dhâlem Sunan Abu. Ta' aromasa todus èdhighâl bhâkalèpon. Ta' ghânèka, Paman. Sè èkatalghâs nonto bânnè napè. Ta' kellar bulâ nèko katangèssa ana'. Ta' terro bulâ nèko ngèdingana ana' bulâ nangès otabâ ana' mellas. Asabâb Sunan Abu ghântonganna atè, Paman. Coma ghâtèka ghâllu nabisana bulâ, Paman ghi. Anangèng atè bulâ sèyal. Cora'-cora'na nèko masè Sunan Abu, masè, Paman. Sunan Abu, Na'. Anangèng pottraèpon Sunan Abu ampon kandhâ è kraton Lawang Anyar. Dâ'enna' Sunan Abu ghântonganna atè. Dâ'enna', Na'. Bâ'na ta' andi' atè sèyal dâri dimma bhâi, Sunan Abu? Anangèng dhân kaulâ, Kanjeng Rama. Iyâ. Oncar neng è kraton Lawang Anyar. Kaangghuy asarè pangalaman. Bhender. Kèngèng dhân kaulâ ngaghungè ollè, Kanjeng Rama. Ollè apa? Ollè kètab bâ'na, Na'? Otabâ ollè kerrès? Bânnè, Kanjeng Rama. Ollè apa, Sunan Abu? Èghibâ'â, Kanjeng Rama. Coba-coba sambi. Ka'dinto, Kanjeng Rama. Salam, salam, songkem pangabhâktèna ètarèma kalabân pangabhâktèna. Sunan Abu, lerres ka'dinto. Bâ'na sè èkajuwâghi kalama ollè bâbinè'. Lerres ka'dinto, Kanjeng. Ca'na engko' bâ'na ollè pusaka, na', sè saktè. Anangèng pusaka ka'dissa', Kanjeng Rama. Bâdâ è bingkèng, Kanjeng Rama. Na', kana' dimma jârèya Sunan Abu? Ka'dinto, Yuliana ka'dinto, Kanjeng Rama, mènangka na'-kana' Pakisa. Sapa nyamana? Yuliana ka'dinto, Kanjeng Rama. Yuliana. Terus. Cepping mola Yuliana. Dhika na'-kana' Patisan. Ta' andi' bhâkal. Ongghuwân ta' lècèk. Bhunten, Kanjeng Rama. Ta' andi' bhâkal Yuliana, Kanjeng Rama. Ongghuwân ongghu bâ'na ya, sapa? Yuliana. Yuliana ka'dinto, ta' andi' bhâkal ongghu. Lerres, ta' andi' Sunan Abu. Ka'dinto, Kanjeng Rama. Bâ'na kan èkoca'a ana' sèngko', ya, Na', ya, Sunan Abu. Sèngko' ngoca'a dâ' ka bâ'na, Na'. Aponapa, Kanjeng Rama? Bâ'na ta' enga' polè dâ' ka bhâkalla. Mènangka dhân kaulâ ta' enga', Kanjeng Rama. Kan bâ'na andi' bhâkal, Sunan Abu. Mènangka abdhina ka'dinto ta' enga', Kanjeng Rama. Ta' enga' dâ' Dewi Agustin? Lerres, abdhina ta' enga'. Nèser satèya bâ'na dâ' Yuliana? Abdhina nèser, Kanjeng Rama. Dewi Agustin èpaburung kalabân sèngko', Na', sajellassa. Asabâb apa, Sunan Abu? Korang ajhâr mattowana bâ'na. Lerres, Kanjeng Rama. Paburung bhâi, Kanjeng Rama. Adâ'. Jhât èpaburung kalabân sèngko', Na'. Molaè satèya, bâ'na kalabân Kanjeng Ramana èpakabina kalabân Yuliana, ènangghâ'âghiyâ jhârân kalabân Ramana, ènangghâ'âghiyâ tayub kalabân Rama, èpamarèya'a bâ'na, Na', kamantananna bâ'na. Hah? Èpamarèya'a, Na'. Tayub bâ'na èpadâddhâ sè dâri Madhurâ kalabân sèngko'. Jhârân mènta bârâmpa bighi' bâ'na, na', ènangghâ'âghina kalabân sèngko'. Sotènganna bâ'na mènta sè kemma ènangghâ'âghina kalabân sèngko'. Pangèran Sunan Abu. Sokor bâ'na, na', èman ongghu dâ' Yuliana. Ta' co-ngocowa Kanjeng Rama bâ'na, na'. Ta' kèra bulâ co-ngoco, Kanjeng Rama. Ongghuwân. Ongghuwân. Jâgâ. Yuliana. Tantowan, na'. Dhika nèser èman. Nèser Kanjeng Rama èman, ètor èsto Kanjeng Rama. Ta' co-ngocowa. Bhunten, kaulâ ta' co-ngocowa, Kanjeng Rama. Èngghi, Bhing. Ètèmbhâng dhika nèko nyoson lakè, bângo' nyosona bhântal. Sènga' ana' bulâ nèko jhâ' padhâddhi nomer duwâ'na ghi, Bhing, ghi. Matoro' ana' bulâ nèko Sunan Abu ghântonganna atè. Ngartè, Yuliana? Ngartè bhunten kaulâ, Rama. Bhunten kaulâ, Kanjeng Rama. Mon ta' Sunan Abu, bhunten kaulâ ta' alakèya. Ètegghu'a oca'na Yuliana kalabân Kanjeng Rama. Sunan Abu. Coba, coba aghelluk. Rama terro nangalèya, coba aghelluk. Aghelluk, Rama terro nangalèya. Ka'dinto, Kanjeng Rama. Keris pusaka. Dina sè kerres jârèya parkara budi. Satèya bâ'na ghellu-ghellu. Engko' terro nangalèya. Bârâmma bhungana Rama, na'? Negghu'a bulâ, Dhi' Mas. Ngèrèng, Ka' Mas. Adhu, Paman. Mon kita ghellu bhunga, Paman patè. Ponapa mè' bi'-tobi'ân panjhennengngan, Ka' Mas? Sapa, Dhi' Mas, sè bi'-tobi'ân? Bi' buru ka'rowa, Ka' Mas. Sunan Abu. Yuliana. Ka'dinto. Sèngko' ta' kèra ngabidhâghi polè, na', yâ. Lerres. È arè lagghuna bâ'na èkomantanana ongghu kalabân Kanjeng Rama. Rama, na'. Dhân kaulâ nangghâ'aghi Kanjeng Rama. Wah, ènangghâ'aghi, yâ. Apa sè èpènta, Cong? Nangghâ'aghi warga famili. Warga famili sapa sè andi'? Bapak Bakir. Bapak Bakir. Sè èseppoi Bapak Nur Hapi, Kanjeng Rama. Oh, arowa, na'. Sè dâri Meranggon Lawang. Bhender, bhender, bhender. Apa pamèntana bâ'na bhâkal ètorodhi, na', yâ? Ghânèka, Kanjeng Rama, bhunten kaulâ, Kanjeng Rama. Tor jhughân nangghâ'aghi syuting dungan hakiki. Sè kemma syutingnga? Dungan hakiki, sè hakiki, Kanjeng Rama. Bâbâ pèra' hakiki, na'. Tekka'a sè kemma bhâi bhâkal èano bi' engko', na', èondang. Tapè mon hakiki jhât mapan. Tapè jhâ' co-ngoco panjhennengngan, Kanjeng Rama. Enjâ', ta' kèra co-ngoco. Mon ta' parcajâ, na', mayu satèya noro' sèngko' bâ'na ngonjhâng warga famili. Hadirin yang berbahagia, sayang Sriwijaya, carèta tetep ghânèka ditopi saos karena